Ya permisi asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. sini saya eh, mau bertanya-tanya Mas eh, tentang eh, perkutut, perawatan harian maupun perawatan lomba ini Mas. Ini saya lihat tadi kok eh, burung perkutut masih dari awal gantang sampai akhir gantang kok selalu eh, manggung selalu Uh, itu resepnya gimana mas uh, perawatan hariannya gimana ini jadi untuk uh, perawatan harian itu uh, jangan apa uh, untuk perawatan jangan sampai lupa untuk uh, apa itu namanya untuk jemur tiap pagi, oh, ya, tiap jemur pagi. selalu ya selalu dan itu harus cuman berapa jam enggak harus seharian gitu. Oh enggak seharian ya dua jam Cuma. atau tiga jam udah cukup dua gitu. oh, jam atau tiga jam udah cukup ya, iya. dan oh. untuk perawatan lomba itu ya harus uh, satu minggu sebelum hari hari lomba itu harus uh, sering di apa itu jemur tapi ya harus diembunkan juga gitu oh, harus diembun juga ya oh ini Iya um, ngomong-ngomong nih mas ini namanya siapa ini lupa Ibtan Ibtan Mustafa Ibtan Mustafa yeah. dari mana mas asalnya mas dari Kutan Trimulyan Jedis Bantul oh Jedes Bantul ya iya, yeah, uh, masuk uh, ke mana Ibu Imo Ibu Kiri ya mas Ibu Kiri Ibu Kiri ya iya. Yeah. Uh, panggilan siapa mas siapa Ibtan Ibtan ini yeah. tadi bawa burung berapa mas burung satu mas satu uh, yeah. namanya siapa nama burungnya mas Joko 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 Lelo Joko Lelo dulu silsilah burung perkututnya Joko itu berasal dari mana Mas? Berasal, Dapat dari mana? Berasal dari cuman tetangga yang punya, tapi dari rumah itu kedengaran bagus. Padahal itu jaraknya dari rumahku itu agak panjang, agak apa ya? Jauh gitu jauh, ya. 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 Tapi kedengaran hmm. di tempat saya dan hmm. tak apa itu uh, tak beli dibeli dan, dirembuki gitu ya? Iya jadi, itu boleh. Oh jadi iya. milik tetangga gitu ya? Milik tetangga. Milik orang tua atau uh, teman main apa sih? Uh, Rapatannya? bapak saya. Oh teman iya. bapak ya. Dan untuk perawatan ini mas di pagi hari ini mas. Perawatan pagi harinya itu gimana ini si Joko ini? Ya harus, anu untuk minumnya itu harus selalu diganti yang bersih gitu. Oh. Dan tadi jangan selalu... lupa kalau Uh, suaranya biar stabil dan bagus itu pakai air matang. Gitu. Pakai air matang oh, ya. Iya. Dan air untuk matang untuk? biar suaranya oh. itu jernih dan uh, panjang gitu untuk oh, ya. uh, pernapasan bagus itu. Dan untuk ini mas, untuk kan perawatan pagi uh, sudah tadi dijemur sama pemberian air bersih yang bersih itu kah? air mineral yang matang gitu iya. Dan untuk perawatan siang hari mas ini gimana mas untuk perawatan si siang? Siang hari itu harus di uh, apa itu? dikerek yang lebih oh, bagus Dikerek oh, dikerek di dijemur ya. Dijemur dan e, kalau bisa ditempatkan yang agak ada anu anginnya itu. Oh, tadi yang e, banyak anginnya maksudnya yang sepoi-sepoi gitu ya, ya. Walaupun panas tapi ada anginnya biar nggak terlalu panas. Oh, dan untuk ketinggian kerekan sendiri masih e, pakai ketinggian kerekan berapa nih yang, di rumah? ketinggian itu dari yang 8 meteran. Oh, 8 meteran. Itu ya sederhana. Oh, terlalu tinggi. Jadi kalau, di rumah punya kerean berapa nih, Mas? Untuk melatih uh, mentalnya ini. Kalau sementara ini baru satu. mas uh, uh, Jadi uh, tiap hari dikerek gitu ya, apa itu. berapa minggu sekali? Uh, gitu. Tiap hari. Kalau tiap bisa, hari. Tiap ya. Dan penjemuran berapa? 3 jam sampai empat jam gitu. Iya, betul. Oh. Dan untuk perawatan uh, malam hari, Mas ini. Atau sore hari, sore hari itu uh, gimana ini? Apa diangin-anginkan saja apa gimana ini? Diangin-anginkan saja gitu. Uh, kalau dijemur lebih bagus ada vitamin juga oh, kalau di sore hari itu. kalau ada panas dijemur juga boleh gitu yeah, ya betul gitu. uh, dan jangan lupa di apa mandiin gitu, oh, ya. dimandiin ya yeah. dan untuk mandinya sendiri Mas ini ngomong-ngomong di Joko ini yeah. mandinya berapa minggu sekali atau berapa bulan sekali mas satu minggu sekali satu minggu iya. sekali kalau oh. bisa dipegang jangan sampai semprot dipegang, kalau ya. disemprot itu bisa stres burungnya oh gitu ya iya. dan uh, fungsinya apa itu mandi seminggu sekali itu gimana fungsinya uh, fungsinya biar burung itu selalu kotor tidak uh, iras dan burungnya itu uh, sehat dan nggak kena kutu kayak gitu oh gitu ya iya. dan untuk uh, penjemuran tadi mas berapa jam kira-kira tiga jam sampai tiga jam 2 jam, jam sampai tiga jam oh, iya. dan untuk pengembunan pengembunan itu mulai jam berapa masih paling mulai ngembunan? habis subuh sampai jam 7 sampai apa itu terbitnya matahari oh, oh, jadi iya. 12 langsung uh, sampai jam, jam 8 gitu. jam 9 itu oh, iya. dan untuk pemberian makanan mas ini tadi makanannya pakai apa itu campuran mas uh, campuran dari millet putih millet merah Terus beras sabang dan biji sawi itu udah bagus Oh gitu ya kalau ada lagi kalau e, campuran lagi kalau bisa itu dikasih kacang hijau oh, e, kalau kacang hijau makanan tambahan itu ya iya kalau nggak mau makan bisa dilolokan tapi direndam air dulu oh yang lunak itu ya iya e, betul jadi e, pemberian kacang hijau itu berapa e, biji dua atau tiga udah cukup dua atau tiga selama satu, satu minggu ya, gitu ya dan untuk pemberian air minum ini sering nggak dikasih misalnya vitamin atau obat tetes atau merek-merek pake yang lainnya enggak enggak dikasih jamu-jamuan kalau jamu-jamuan kalau yang untuk anti stres dan apa itu bisa menghancurkan juga itu buat stabil suaranya bagus itu kasih laras hati aja udah cukup oh, jadi cuma pakai merek pabrik atau home industry e, laras hati gitu ya iya, betul. jadi pemberian laras lara hati itu berapa minggu sekali itu? satu minggu satu kali tiga butir e, satu minggu satu kali tiga butir ya iya. dan untuk e, pemberian makanan tambahan mas misal e, ketan hitam dikasih enggak itu mas itu bisa dikasih bisa enggak tergantung perkututnya itu Mau atau tidak, gitu oh, kalau gitu. bagus lagi ditambahin asinan. Kalau enggak, asinan seperti apa? Itu tulang sotong, itu ya. Apa batu An, bata dari bata, gitu. oh, bata itu? Diremuk itu diremuk ya? gitu. Oh, di remuk gitu. Dan dikasih nggak dikasih beras merah. Semisal itu apa? Golden, cuman beras merah, beras merah aja iya. ya. Beras merah dicampur sama pakannya itu udah. Terus, dan untuk ya. anu Mas ini ngomong-ngomong ini kan si Joko selalu stabil ini hmm. di uh, Imogiri di guru pelok ini kan uh, selalu juara gitu ya. Iya. Ada makanan enggak tambahan uh, semisal rempah-rempah sem hmm. seperti kencur, jahe uh, dan bawang putih dan lain-lain. Cuman kasih, ya? cuman kencur. Buat kencur ya. Ya buat uh, napasnya itu bisa lega, bisa uh, full gitu dan fungsinya untuk uh, menjernihkan suara yang saya biar dan untuk uh, gitu ya. melindungi burung hmm. biar tidak gampang sakit gitu. Oh gitu ya. Dan untuk uh, kencur sendiri itu pemberiannya gimana ini? Berapa potong per burung? Ini? Satu potong aja itu bisa uh, buat uh, 8 kali atau 10 kali. Tapi oh. digerus dulu. Oh digerus modelnya diambil sarinya apa di uh, sekalian ampasnya gitu ya. Ampasnya itu yang lebih bagus Oh, ampasnya gitu. digulung kecil-kecil dan dilolokan. Oh gitu ya gitu. Dan untuk uh, di rumah punya burung perkutut berapa nih mas? Di Sementara rumah. ini uh, dua Dua ya iya. Jadi yang andalan si Joko ini ya Joko ya Kalau oh. yang di rumah baru Medoti Baru Medoti ya oh. Dan untuk masnya sendiri uh, Suka burung yang gacor atau yang gacor berirama lagu masih mas? Ini, mas? dua-duanya suka dua-duanya suka iya. ya kalau irama itu kan untuk mendengarkan yang selara hati itu kan enak itu untuk didengar ada pakemnya oh, iya. kalau melagu itu kalau gacoran itu kan cuman untuk lomba aja gitu ya, oh. jadi enak didengar nah. masuk ke dalam hati gitu ya. ya, betul dan untuk kalau di rumah mas jarak gantang antara burung satu sampai burung yang lain itu berapa ini jarak uh, gantang maksimal itu 2 meter meter ya, ya untuk melatih mentalnya gitu ya, ya betul. dan untuk uh, hariannya Mas harian itu dari pagi uh, maksudnya itu uh, pemberian kerodong itu malam aja atau pagi sebelum timbun atau malam saja wajib kerodong nggak itu enggak enggak wajib rodong kalau pakai kerodong itu cuma untuk uh, berpergian kemana gitu Oh, Itu baru jadi, dikerodong Kalau di rumah enggak Enggak, enggak, enggak. tak kerodong ya. Sama sekali dari pagi sampai malam Jadi enggak ya dikerodong ya Enggak, enggak. Oh, Dan untuk penyesuaian sangkar nih mas Biasanya si Joko ini seringnya eh, Nyamannya pakai sangkar yang bagaimana ini eh, Sangkar yang enggak, enggak terlalu besar Enggak terlalu kecil Jadi yang sedang aja gitu oh. Yang penting Uh, bisa kalau dijemur bisa kena matahari gitu. Jadi untuk uh, sangkar jemur juga bisa, untuk sangkar lomba juga bisa gitu bisa, ya. Iya. Jadi nggak harus pakai sangkar model mataraman atau rajut atau kubah gitu ya. ya yang penting burungnya nyaman udah. Dan untuk uh, selain burung gacoran punya nggak burung katuranggan di rumah atau katuranggan? Uh, kalau dulu pernah suka katuranggan tapi sekarang udah. Uh, pindah di gacoran gitu. Oh. Ya. Dan untuk melatih mental sendiri, mas-masnya kalau di rumah ini tidak ada lomba atau tidak ada latber ini untuk melatih mental si Joko sendiri ini gimana nih mas? Nah. Apa diajak jalan-jalan atau gimana? Ya, itu diajak jalan-jalan kalau mau apa mancing atau mau ke rumah temen itu dibawa untuk melatih mental. Jadi uh, mental untuk di uh, jalan kemana-mana itu kan? Terus udah terlatih kemana-mana itu, oh, biar gitu ya. Iya. Dan untuk uh, menurut Mas ini perkutut hmm. yang bagus itu perkutut yang bagaimana nih Mas? Dari segi uh, suara, dari segi suara. Kalau segi suara bagi saya sendiri itu, anu itu dari versi saya ya. ya itu ya. Uh, suaranya itu enggak terlalu besar, tapi uh, dari kejauhan terdengar itu. Jadi istilahnya kalau bahasa sekarang tembus gitu ya? Iya tembus. Tembus jadi bisa didengar dari jarak jauh gitu ya. ya Dan untuk Masih sendiri kalau uh, burung perkutut ya. lagi sakit ini kan kadang-kadang kan uh, seringnya kukruk, ya. sering burungnya merinting itu seringnya dikasih apa ini kalau burung burung perkututnya lagi Di, sakit? Dikasih larasati itu? Larasati ya, ya tadi ya. Dan masih ini uh, pernah nggak berburu atau mencari burung perkutut hingga sampai jauh gitu istilahnya paling uh, jauh di mana mas? Kalau hmm. cari itu cuman di pasar pasar aja kalau nggak di tempat-tempat gitu oh, untuk laris yang teman. Jadi hunting-hunting ya. di tempat teman gitu ya? ya. Untuk kalau ada sedulur satu juga oh. ya. sambil trek sambil uh, dengerin anggungan gitu ya. ya? itu sering juga segotak bawa untuk oh. cari perkutut itu sendiri jadi tip penjinaannya eh, yang paten itu gimana mas untuk eh, selain diajak jalan-jalan tadi untuk yang masih untuk melatih eh, penjinaan si Joko sendiri gimana ini Di, banyak pemula yang tidak tahu ini dimandiin tiap hari itu kalau mau penjinaan lebih bagus lagi itu oh, enggak pen... cuman satu minggu sekali tapi tiap hari itu oh. Itu untuk penjinaan pertama itu ya burung pasti agak-agak stres tapi kalau bisa di apa? Dimandiin tiap hari itu lama-lama jadi e, terbiasa. Jadi kutuk istilahnya ya jadi jinak e, gitu ya. Dan Mas ini Mas e, hmm. pertanyaan terakhir nih Mas. Iya. Pesan untuk e, Masih iya. untuk, e, mas iya. untuk perkutut mania Indonesia iya. ini atau kung mania dari Sabang sampai Merauke gimana Mas agar tetap perkutut lokal ini tetap diuri-uri? atau tetap dijaga atau tetap dilestarikan untuk anak muda maupun orang-orang tua ini mas pesannya gimana untuk ya, pesan komarnya di seluruh untuk Indonesia perkutut Indonesia, Indonesia itu semoga semoga apa itu harus kompak selalu dan menjaga silaturahmi juga dan itu harus e, jaga omongan juga biar teman-teman yang lain nggak gampang tersinggung gitu dan sopan itu dan harus selalu apa sering silaturahmi ke tempat teman gitu sesama komunitas sesama gitu ya jadi saling banyak sedulur dia berukun gitu ya iya pokoknya sering silaturahmi itu Oke, menambah, menambah rezeki nambah wawasan gitu semoga ya semoga sukses selalu buat ya, ya, ya. perkutut Indonesia Nusantara ya, ya, ya. Ya, terima kasih Mas tentang info dan tipsnya tentang perawatan perkutut harian maupun perkutut lomba Semoga saja bisa bermanfaat untuk kita semua dan semoga saja masih tetap sehat selalu, sukses banyak rezeki selalu dilimpahkan eh, cita-citanya dan eh, keinginannya. Dan tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh